Ademas di yega na un akuerdo entre Reino i e islanan di Karibe Hulandes riba e asina yamá Schilderregeling, lider di e frakshon di avp semper ta insistí riba un otro tema. El a reklamá na diferente okashon ku e intervenshon di Hulanda i su instrukshon na 2014 pa opservá nos finansa públiko tabata un konstitushonal. Un biaha mas e parlamentario a pone e tema riba mesa durante reunion di IPCO. Parlamentarionan di Reino a topa na Hulanda ultimo dianan aki den enkuentro bi-anual pa atende temanan di interes komun entre partnernan di Reino. Sí, sí. Na mas ku un okashon nos a bisa ku e intervenshon di Hulanda tabata inkonstitushonal. Ya, e realidat ta ku aunke ta despues ku esaki a sosodé, e Raad van Advies di Aruba, Raad van Advies di Kòrsou, Raad van Advies di Bonaire di Sint Maarten, tur tres, los di otro, so nan tur tres ta independiente, a yega na mesun konklushon ku e intervenshon hasiendo uso di artíkulonan diesinku i bintiun di e Reglamento di Orde di Gobernadó tabata inkorekto, inkonstitushonal i diferentenan ta duna motibunan, pero tur a yega na mesun konklushon. Loke nos a disidí den e tripartit entre Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ta pa manda informá Raad van Staten di e konklushonnan aki, anke kasi sigur nan tine a kaba, pero formalmente nos a present'é, pasobra ainda e preguntanan ku nos a manda Raad van State via di Parlamento Hulandes no a haya kontesta di Raad van State. Nos ta spera ku esei sosodé, pero eseinan lo mustra atrobe, i mi ke mi no por antisipá riba kiko nan ta bai bisa, pero basá riba e konklushon di e tres Raad van Raad van Adviesnan di nos islanan, Nos tabata tin i tin rason ku e forma ku nan a intervení tabata inkonstitushonal, inkorekto, esei ta e aspekto legal. Banda di esei bo tin e aspekto finansiero. E aspekto finansiero tambe mas ku un okashon bo a bisa tabata innesesario, e tabata inkorekto, e ta tin konsekuensianan negativo pa nos pais i banda dje e aspekto legal e tabata inkonstitushonal. I te awe mi no a tende niun kaminda un argumento ku ta kontradesí esei.